Góðan dag. Góðan dag. Og verið hjartanlega velkomnar á fund stjórnskipunar og eftirlitsnefndar. Það er sem sagt Arna Skram, nefndamaður í fjölmiðlanemnd og síðan Heiðdís Lilja Magnúsdóttir, lögfræðingur fjölmiðlanemndar. Ég vil byrja á því fyrir hönd nefndarinnar að biðja ykkur innilega afsökunar á því hvað dagskráin hefur riðlast hjá okkur, en við erum nú einu svona að fjalla tjáningafrelsi og menn tala mikið og ég biðja ykkur að virða það við okkur að þetta hefur tekið þennan tíma. En við viljum gjarnan gefa ykkur, eða hvernig þið viljið skipta því með ykkur, kannski bara nokkrar mínútur til þess að svona lýsa ykkar viðhorfum til fundarefnisins sem er hönd tjáningafrelsins, og auðvitað vitum við öll hvert er tilefnið, þannig biðja ykkur stuttan inngang og síðan fá nefndamenn tækifæri til að spyrja og ræða við ykkur. Gjörið þið svo vel. Ég ætla kannski að fá að byrja. Ég er fulltrúi í fjölmiðlanefnd. Ég er ekki löglærð, en sitt þar á grundvelli langrar reynslu í fjölmiðlum, var blaðamaður mjög lengi, og við hlið mér situr Heiðdís og hún er lögfræðingur nefndarinnar. Ég vil svona þá bara minna á að ég kem þá sem fulltrúi í nefndinni, fjölmiðlanefnd, og minna á að í 1. grein laga fjölmiðla segir að tilgangur fjölmiðlalaga sé að stuðla að tjáningafrelsi. Og hlutverk nefndarinnar er að hafa eftirlit með þeim lögum, og þar segir meðal annars þetta hlutverk að henni, þar að segja nefndinni, sé ætlað að vinna því að standa vörð tjáningafrelsið og rétt almennings til upplýsinga, og þar með standa vörð fjölmiðlafrelsið sem þið þekki vantilega skilgreininguna á. Í lögunum er einnig kveðið á hlutverk og skyldur fjölmiðla, ef þið skildið ekki þekkja lögin, og meðal annars sagt að þeir skuli halda í heiðri lýðræðislega grundvallarreglur og standa vörð tjáningafrelsið. Þannig að tjáningafrelsið er rauður þráður í gegnum þessi lög. Lögbann er því undantekning, eins og ég held að nær flesti sem hafa tjáð sig í þessar umræðu eru sammála er undantekningin frá meginreglunni tjáningafrelsið. Í lögunum er sömuleiðis talað ábyrgð fjölmiðla og þeirra sem rita í slíka miðla, en það hlýtur þá að sama skapi að vera í höndum fjölmiðla að meta þá ábyrgð og þar með hvað eigi erindi til almennings en ekki annarra. Til eru 3 ólíkir aðilar sem fjalla hugsanlega brot fjölmiðla á þessum skildum sem koma meðal annars fram í fjölmiðlalögum og öðrum lögum líka, og þessir aðilar eru hugsanlega brot af fjölmiðlalögum og siðareglum sem stéttin hefur sett sér, og þessir aðilar eru siðanefnd Blaðamannafélags Íslands, fjölmiðlanefnd sem við situm hérna fyrir, og dómstólar sem taka þá fyrir meiðyrðamál. En þau úrræði ganga út frá því að leita sér til þeirra eftir á, það er að segja eftir að efnið hefur verið birt. Og að því sögðu vil ég líka einnig minna á, og ég veit ekki hvort það hafi komið fram nógu skýrt í þessari umræðu, að í fjölmiðlalögum er ákvæði vernd heimildarmanna, og þar er sem sagt réttarvernd blaðamanna í þeim efni mjög skýr. Það er að segja að þeim er hreinlega óheimilt að gefa upp nöfn heimildarmanna sinna hafi heimildarmenn óskað eftir því. Og það er því ljóst í mínum huga minnstakosti að þegar fulltrúi sýslumannsins tekur sér það besta leyfi að birtast fyrirvaralaust á ritstjórnarskrifstofum fjölmiðils, þá er verið að vega eða ógna þeirri vernd sem kveðið er á fjölmiðlalögum vernd heimildarmanna og skyldum blaðamanna til að vernda þá, og leið er að vera ógna öryggi heimildarmanna, vegna þess að þetta eru ritstjórnarskriftir sem eiga að geta haft gögn í höndum sem enginn á geta komist í nema þeir sem þar vinna, og leið að með því að ógna þessu öryggi þá erum við líka að vega að trausti heimildarmanna og jafnvel draga úr líkum á því mögulega að gögnum eða efni sem komi til fjölmiðla sem heimildarmenn vilja ekki gefa upp að þeir hafi komið til þeirra. Það er að segja, og
það getur líka haft áhrif á þá aðgengi fjölmiðla að slíku efni ef þessu svona trúnaðartrausti, ef vera veg á þessu trúnaðartrausti. Þetta svona það sem ég vildi nefna svona í upphafi, en Heiðdís Lilja vil ef til bæta. Já, ég mætti bara aðeins bæta við. Við erum náttúrulega hérna til að tala tjáningafrelsið, það efni fundarins, og tjáningafrelsi og fjölmiðlafrelsi eru náttúrulega órjúfanlega samofin hugtök. Ef ekki væri tjáningafrelsi þá væri engin frjálsi fjölmiðlar og þá væri engin frjáls lýðræðisleg umræða og þá hefði almenningur takmarkaðan aðgang að upplýsingum. Og þegar við erum að tala upplýsingar sem miðlaðar til almennings, þá skiptir auðvitað máli, þá skiptir aldur og tímasetning máli í því samhengi. Og upplýsingar sem miðlaðar degi fyrir kosningar eða viku fyrir kosningar hafa auðvitað ekki sama vægi eins og upplýsingar sem miðlaðar degi eftir kosningar. Og lýðræðishlutverk fjölmiðla eru auðvitað aldrei mikilvægara enn í aðdraganda kosninga. Og það er ekki síst þá sem skiptir öllu máli að almenningur fyrsta lagi fái upplýsingar og að hann fái þá réttar upplýsingar sem skipta máli, sem varða almannahagsmuni og sem hjálpa honum að taka upplýsta ákvörðun á kjördegi. Og öllum aðgerðum sem ganga út af það að tálma eða skerða tjáningafrelsi, ekki síst á þessum viðkvæma tíma í aðdraganda kosninga, verður auðvitað á okkar mati að beita mikilli varúð. Það verður að rökstyðja slíkt afskaplega vel og slíkar aðgerðir mega ekki ganga of langt. Og það má kannski líka nefna í þessu samhengi að það hefur tíðkast bara allan heim í rauninni á undanförnum árum að aðilar, hvort sem það eru stjórnvöld, stórfyrirtæki, einstaklingar eða aðrir, beita úrræðum sem þessum, beita úrræðum eins og lögsóknum og lögbanni og meiðiramálsóknum sem tækjum til þöggunar gegn blaðamönnum og fjölmiðlum. Og þetta er náttúrulega afskaplega bagalegt og við þekkjum það á Íslandi að hér er hlutfall meiðiramála miklu hærra enn í nágrannaríkjum, þessi meiðiramála sem rata fyrir dómstóla. Og erlendis eins og til dæmis á hinum Norðurlöndunum þá er mun algengar að þessi mál fari í annan farveg, fari fyrir siðanefndir eða fari fyrir fjölmiðlanefndir eða systurstofnanir fjölmiðlanefndar í nágrannaríkjum okkar. Þannig að ég vildi nú svona bara kasta þessu fram hérna í upphafi. Já. Takk ykkur fyrir þennan ágæta inngang. Mér langar kannski bara rétt í upphafi að spyrja ykkur í tilefni ykkar orðum hvort að það sé ástæða til þess að endurskoða löggjöfina með þeim hætti að til dæmis fjölmiðlar þurfi ekki að sæta eða geta sætt lögbannsúrskurði þessum toga. Þið nefnduð siðanefnd, þið nefnduð ykkur sjálfar eða fjölmiðlanefndina og nefndu dómstólana og þetta snýst auðvitað þetta mat fjölmiðilsins á því hvað á að birta og hvað ekki, að fjölmiðil sé ekki undirsettur svona bráðabirgða ráðstöfun eins og þeir réttilega nefnduð. Tíminn getur verið aðalatriði í fréttaflutningi. Ef ég má bara varpa þessu svona í upphafi og áður en aðrir nefndarmenn. Já, sko ef að spurningin er þessi á að fyrirbyggja heimildi lögbanns alfarið, lögbannsútgáfu þar að segja, þá myndi svarið ekki vera jákvætt því að það geti alltaf verið dæmi það að friðhelgi einkalífs krefjist þess að þessi heimild sé til staðar. Það hefur hins vegar verið bent á það og ég veit að þau sem voru hér undan mér hafa eflaust gert það líka að það er spurning hvort að það sé ákjósanlegt fyrirkomulega að þetta vald, svona fyrirfram valdi tálmennar og tjáningafrelsi sem er náttúrulega miklu meira inngrip heldur en þegar verið er að fjalla fjölmennu umfjöllun eftir á af því að þá er almenningur búinn að fá þær upplýsingar sem máli snýst hvort að þetta fyrirfram vald til tálmennar ætti að vera frekar í höndum dómstóla frekar en sýslumanna vegna þess að þar hjá dómstólum er jú sérfræðiþekking eðlilega meiri á tjáningafrelsismálum og hvenær heimilt er að takmarka tjáningafrelsið eða bara vegna þess að þessi mál er ekki endilega reglulega á borðum sýslumannsembætta og heyra ekki til daglega starfa þar á bæ. Þannig að það er kannski eitthvað sem að mætti, þá umræða mætti taka upp aftur. Hún er náttúrulega margótt komið fram og þetta hefur margótt verið rætt en það er kannski ástæða til þess að taka þessu umræða upp aftur núna. Já, takk fyrir. Þórhildur Sunna, gjörðu svo vel. Já, takk fyrir að koma. Komið sælar. Mér langaði að spyrja ykkur út í þær heimildir sem þið hafið til þess að bregðast við
atvikum sem þessum og hvort það standi til að grípa til einhvers konar aðgerða. Og svo langaði mig að spyrja aðeins út í svo sem ég er búin að ræða aðeins hérna á þessum fundi, og það er það sem að Mannréttindadómstóllinn kallar kælingaráhrif, og mér heyrist Anna vera svona að víkja aðeins að líka í sínu erindi. Fyrirgeðu. Komnar ansi margar, Arna, já. Ég sé þetta vitlaust hérna. Sko, akkúrat svona inngrip, lögbann á fréttaumfjöllun, korter í kosningar sitjandi forsætisráðherra þjóðarinnar. Hvað finnst ykkur áhrifin sem að þetta mun hafa á einmitt bara frjálsa fjölmiðlun á Íslandi? Finnst ykkur einu sinni hægt að meta skaðann sem að þetta getur valdið akkúrat þessum tímapunkti? Eða þarf kannski bara talsvert mikla greiningu til þess að komast að niðurstöðu um það? Og ég kannski tengi það við hvaða heimildir þið hafið upp á hvernig myndu þið bregðast við og hvað tæki og tól hafið til þess að bregðast við svona inngripi í megin tilgang ykkar nefndar. Takk. Já, ég ætla kannski áfram að vísa lögfræðinefndarinnar. Já, en fjölmiðlanefnd tekur mál til meðferðar bara með sama hætti dómstóla, það er að segja eftir að umfjöllun í fjölmiðlum hefur birst. Ef þú ert að spyrja hvort við hefum einhverja svipaðar heimildir eða getum við gripið til svipaðar aðgerða eins og fulltrúi ÖSI fyrir frelsi fjölmiðla gerði í gær með því að gefa út einhvers konar yfirlýsingu, þá kæmi það hugsanlega til greina, það er þá ekki verið hefð fyrir því. En svona eiginlega lagaheimildir til að grípa inn í eitthvað svona ferli eru ekki til staðar ef það er það sem að verið að spyrja um. En það er að segja, þegar að mál koma til fjölmiðlanefndar þá er það alltaf eftir að umfjöllun hefur birst í fjölmiðlum og þá á grundvelli kvartana sem beinast á tilteknu efni og sem miðla var á tilteknum tíma, tilteknum degi. Fjölmiðlum gefst kostur á að koma rökstuðningi á framfæri sem var til að mynda ekki því máli lögbannsmáli sem við erum hér að ræða. Þannig að, og þegar að niðurstöður liggja fyrir þá það ítarlega rökstuddar. Þannig vinnu nefndin, þetta svona eftir á batteri, en við höfum ekki neina sérstakar heimildir til þess að vera með inngrip með einhverjum hætti út frá lögum. Aðrar en þær að vera með hugsanlega einhvers konar yfirlýsingar sem hefur þó ekki kannski tíðkast hingað til, af því að við þurfum líka að gæta, nefndin þarf að gæta því að sínu bara hlutleysi. En mér heyrir samt svona, ef maður bara, eins og segir, þetta myndi ekkert koma þannig sé inn á borð nefndarinnar, það sem er gert fyrirfram, heldur er nefndin að fjalla eftir á, en þetta er líka, maður myndi nú telja að það væri svona eðlilegri leið og að það sé unnið þannig og rauninni gengið út frá því við það hvernig nefndin er sett upp og fjölmiðlalögin þar að segja og nefndin ber að fylgja þeim lögum. Mér heyrist nú samt svona flesti séu líka sammála því ef maður bara svona með umræðina þetta er auðvitað viðkvæmur tímapunktur. Mér heyrist svona allir nánar sem hafa tjáð um þetta mál séu saman það að það getur líka skipt máli hvenær upplýsingar koma fram á hvaða tímapunkti það hafa mismunandi vægi eftir því. Takk fyrir það. Svandís, gerðu svo vel. Já, Sunna var nú eiginlega með spurningarnar mínar, mér langar, já, takk fyrir að koma. Mér langar kannski aðlega að spyrja það, sko, hvernig getur fjölmiðlanefnd í raun og veru staðið vörð tjáningarfrelsi sem er áskilið í lögum á þess að hafa einhver verkfæri til að gera það? Ég bara svona að velta fyrir mér, sko, ég meina, er þessi bókstafur, hvaða stöðu hefur hann, sko? Ég mætti kannski aðeins þetta fyrst og segja, ég lítið á þannig að þegar verið að nálgast nefndina með ýmis málefni eftir á og biðja nefndin að taka upp, það er mögulega aðilar sem telja að á sér hafi verið brotið með það að þeir hafi ekki fengið andsvör eða það sé einhvern tali halla sig á þá og þá sé það auðvitað leiða ljósið í hvernig nefndin vinnur úr þeim kvörtunum eða athugasemdum, það er leiðiljósið, tjáningarfrelsi og niðurstöðu nefndarinnar taka mið á því að það er það sem skiptir máli númer 1 og 10 þegar verða taka við svoleiðis erindum. Þannig að því leitum til það auðvitað leiðaljósið en svo eru auðvitað lögin líka leiðaljós í rauninni. Mér langar bara aðeins að fá að fylgja þessu eftir að því að þetta er náttúrulega dálítið
sögulegu viðbrögð sko sem maður er að sjá að hérna sé í raun og veru verið að loka á umfjöllunum svona mál í aðdraganda kosninga og svona samkvæmt því sem ég hef verið að spyrja í morgun og þá virðist við ekki vera með neina hliðstæður í löndunum í kringum okkur svona atburð og þannig ég er að velta fyrir mig sko hver sko getur fjölmiðlanefnd aðhafst eitthvað og er ástæða til þess að fjölmiðlanefnd stígi fram með einhverju móti með einhverjar hugmyndir lagabreitingar með athugasemdum eða einhverju slíku. Ég meina ætti ekki einmitt núna að hvína svolítið í fjölmiðlanefnd er kannski mín spurning. Já. Þú sagði þess að ég sagði þess Sko við þetta bara störfum hlutverk nefndar niður að starfa samkvæmt þeim lögum sem hafa verið sett af Alþingi og miðað við þau lög sem hafa verið sett þá er ekkert í þessu máli sem við getum ekki í lögbannsmáli, það er í lögbannið fjölmiðlalögin taka ekki á lögbannsmálinu með neinum hætti. Takk fyrir þetta. Þá er það Birgir Ármannsson, gjörðu svo vel. Já, þetta er nú að einhverju leyti komið fram sko, en það er að segja varðandi sko hlutverk og hugsanlega aðkomu fjölmiðlanefndar að málum af þessu tagi sko. Bara til að glöggva sig á því þá eru sko þau erindi eða kvartanir sem koma til fjölmiðlanefndar eru þá fyrst og fremst sko af því tagi að aðrar telja að þeir hafi sætt með einhverjum hætti óeðlilegri meðferð af hálfu fjölmiðla, fengið heppilega umfjöllun eða sem sagt ósanngjarna umfjöllun. Þannig að því leyti er svona ákveðin skörun þá frekar við eitthvað sem maður myndi kalla siðanefnd blaðamannafélagsins eða eitthvað svoleiðis sko. En svo náttúrulega eru önnur hlutverk sem nefndin hefur eins og að fylgjast með að reglum eignarhald sé fullnægt og gagnsæi í þeim efnum og svona. Og svo að einhverju leyti varðandi sko ljósvakan sérstaklega sko. Ég bara velta fyrir mér og það hefur tengingu við þetta mál, það er ekki bara svona vangaveltur en fjölmiðlanefnd sem sagt sko hvar skilgreinir fjölmiðlanefnd mörk sín gagnvart nýrri og óhefðbundnari fjölmiðlum samfélagsmiðlum og einhverju slíku sko. Hvar liggur grensan í því? Já. Að því að maður auðvitað veltaði fyrir sér sko í þessu samhengi og ég svo sem nefnt við aðra gesti hérna að lögbannið sem hér að ræða beinist bara að tilteknum tveimur gerðarþolum sko, Reykjavík Media og Stundinni en upplýsingarnar sem eru að einhverju leyti eða kunna vera grundvöllur þessar umfjöllunar getur þetta komið fram með margvíslegum öðrum hætti sko. Já, það er bara alveg skýrt eins og staðan í dag allavega að samfélagsmiðlar heyra ekki undir lögum fjölmiðla. Bloggsíður heyra ekki undir lögum fjölmiðla. Það er hins vegar ákveðin lína þarna milli sem er stundum erfitt að draga. Hvenær er bloggsíða orðin fjölmiðl? Þegar það eru fleiri net sem að starfa við að framleiða efni þegar eru komnar auglýsingar og svo framvegis. Þannig að það eru bara ákveðin viðmið þar sem að við horfum til. Og þannig að það hefur verið alveg skýrt hingað til, hins vegar að verða breytingar á Evróputilskipun hvað þetta varðar. Það er verið að víkka til umræða að víkka gildissviði hvað varðar ákveðna þætti eins og vernd barna og varðandi haturstal eða hatursorðræðu, svo það er stundum kallað. Þannig að það er svona í deiglunni að víkka til gildissvið fjölmiðlalaga hvað þetta varðar. En svo náttúrulega bara bera einstaklingar ábyrgð á orðum sínum á samfélagsmiðlum eins og alls þar annars staðar. En það svarar spurningunni. Takk fyrir. Brynjar, þú næstur, gerðu svo vel. Já, ég ætla kannski aðeins að spyrja Heiðdísi vegna þess að það komið líka fram sjónarmið það að það sé bara yfir höfuð ekkert hægt að setja lögbann á fjölmiðla. Þess að bráðabirgðagerð. Já. Þú vildir nú ekki taka undir það. Taldir að stundum geti þessar verndarsjónarmið friðhelgissjónarmið sko vegið og ég er alveg sammálaður. En þú talar að það ætti þá vera bara hjá dómstólum, ekki hjá einhverju sýslumanni. Það er allavega spurning hvort við ættum að ræða það. Já, en hvernig sérðu það fyrir þér sko í bráðabirgðaaðgerð eins og lögbann er? Það er að segja stoppa strax eitthvað sem er yfirvofandi eða að
þá alveg ljóst að í slíku máli aldrei hægt að hafa einhver alvöru málsmeðferð hvar liggja mörkin á milli friðhelgi og tjáningarfrelsis, þannig að þetta alltaf einhver ákvörðun sem tekin hratt. Já, en ég vil bara segja að það væri kannski æskilegra að þeir sem taka þessar ákvarðanir væru einstaklingar sem að hugsanlega hafa meira með tjáningarfrelsismál að gera, eru að vinna í þeim eða hafa sérþekking á því sviði, hvenær megi takmarka, og það sé líklega að þessi þekking setjist hjá dómstólunum heldur endilega hjá sýslumannsembættum. Jú, en sæjur ekki ákveðin vandamál við það, því að síðan auðvitað fer alvöru meðferð fram líka fyrir dómstólum, þá dómstóllinn búinn að segja eitthvað í bráðabirgðaaðgerðinni. Þannig að þetta ákveðin lapsus kannski. Já, og þessi mál náttúrulega koma aðallega til athugunar þegar, eins og í þessu tilfelli hér, þegar verið að setja lögbann viku fyrir kosningar eða 10 dögum fyrir kosningar. Þannig að de facto áhrif þess lögbanns eru rauninni svo að fjölmiðlinn má ekki fjalla að miðla þessum upplýsingum sem umræði hverja svo sem þær eru fyrir eftir kosningar. Og þá sé mikilvægt að fyrsta skrefið, fyrsta ákvörðunin sé tekin af aðila sem að hefur þá meiri sérþekkingu á sviði tjáningarfrelsismála til að auka líkurnar á bara réttlátri niðurstöðu og réttri niðurstöðu. Þannig að þú telur að löglegur fulltrúi eða löglegur maður í héraðsdómstólnum geti verið betri í þessu heldur en í sýslumanninum? Það má allavega taka það umræðu, hvort að það geti verið ákjósanlegra fyrirkomulag. Okay. Takk fyrir þetta. Lilja, gjörðu svo vel. Já, það sem ég vildi, og takk fyrir ykkar innlegg í þetta. Það sem ég var kannski aðeins að velta fyrir mér, kannski svipum nótum að Brynjar og hefur komið svolítið fram. Ég hef svona veltaði fyrir mér bara líka svolítið framkvæmdinni á lögbanninu, að manni virðist kannski eins og í fyrsta lagi að það verður alveg komið fram að það hafi verið og víðtækt, og það eru efasemdir líka komið fram í máli hér gesta fyrir í dag að það sé ekki búið mögulega, það sé ekki búið uppfylla 24. grein varðandi lögbannið sjálft, hvernig ætti að fara í það. Þannig ég er að veltaði fyrir mér eins og til dæmis með gerða þola, að hefðu menn geta hefðu ekki menn geta gátu ekki beint einhverjum andmælum, eða einhvern veginn nægi ekki alveg því að kannski já, ég næ því ekki alveg að menn hefði kannski geta komið því á framfæri jafnvel betur í raun og veru umfjöllunni eða eitthvað, neðin svona. Nú bara þekki ekki hvernig þetta ég bara veltaði fyrir mig hvort það sé líka einhverju annmarkar á framkvæmdinni sjálf. Já, ég veit ekki betur en að það sé heimild í lögum fyrir þessu og það hefur komið fram, en það má náttúrulega spyrja hvort að þetta sé þetta hefði mátt fara fram með einhverjum svona réttlátari hætti, hvort þetta sé endilega vönduð framkvæmda þýletunum til af því að þetta er svo mikið inngrip í tjáningarfrelsi, hvort að það hefði ekki verið eðlilegt að Stundin og Reykjavík Media fengu færi á því að koma einmitt andmælum á framfæri, þannig ég get alveg það sem ég tekið undir það, já. Takk fyrir, Hildur, gjörðu svo vel. Já, þetta nú kannski svo sem komið fram, en bara takk fyrir að koma. Ég tek undir með þér að með tjáninguna þó að Brynjar hafi verið svolítið erfið við þig varðandi hver er löglærður hvað. Að þetta snýst bara það eru nokkur grunnatriði undir sem að togast á. Bara eins og í öllum, bara í mannréttindum þau togast á. Og það er hagsmunamat þar og það er hagsmunamat í þessu. Og ég skildi orð þín þannig að þú voru bara að segja að þessi fókus á hagsmuni tjáningarfrelsisins hefði alveg skýrlega rödd í þeim ákvörðunum sem teknir eru að því lútandi, og ég er sammála það. Ég er svona bara, þetta er svolítið flókið mál að ræða að því leitum til að við vitum í rauninni ekki alveg hvað er þarna undir eða af hverju ákvörðun var tekin eða hvort sýslumaður gerði rétt eða ekki. Ég held við getum öll kannski verið þakklátt því að búa í samfélagi þar sem ég held að allir séu sammála að það sé algjörlega fáránlegt að hvers konar upplýsingar forsætisráðherra séu ekki sett til hliðar, að slík þöggun eigi ekki við hann. Ég held að það sé fagnaðarefni að við erum alls sammála það. Tala nú ekki það sem að umfjöllunum hann sérstaklega hefur verið þetta í gangi í áratugi eða svo. Þannig að ég er svona bara svona velta fyrir mér hvort að þið sjáu einhvern veginn, hvort þið óttist í rauninni, því það sem staðan sem er núna, að í aðdraganda kosninga
og þetta verður þetta ofbúslega mikið tæki fyrir ef einhverjum hugnast að nota það sem slíkt. Að til dæmis bara það, við hugsa til framtíðar og svo vitum við ekkert hvernig þetta mál fer eða hvernig þetta endar eða hvað verður úr því. En til dæmis bara það að í rauninni sé hægt, ef ég leyfi mér að teikna upp mynd, algjörlega kokkað upp úr sjálfur mér, að það sé í rauninni hægt að stela gögnum, alls konar gögnum, og meðal annars þar einhver ráðmaður og því að þeim verið leikið og það verður þá stoppað því að undir ofboðslega mikilvæg réttindi almennings friðhelgi sín mál. En á móti kemur þá mögulega alls konar einhverja vangaveltur hvað hefði legið þarna undir. Þetta ég held við séum að horfa mögulega fram á kannski svona svolítið óþægilega tíma hvað það var, við vitum ekki alveg út af því við erum með lögin, gefum okkur það allir við fyllt þeim og þannig eru réttindis togast á en þau togast á og það þarf að meta sem slík. En eftir stendur samt einhvern svona óþægileg tilfinning sem við vitum ekki alveg hvernig við fara með og getum einhvern veginn ekki leyst. Ég mætti aðeins bara koma til þetta. Það hvernig, gagna getur verið að afla með ýmsum hætti og það getur verið stólið eða leiða glambekk eða hvernig sem það er. Og komið síðan til fjölmiðla eftir ýmsum leiðum og með örugglega með þeir sem afla eða láta fjölmiðlum slíkra gagna í té, það er getur verið alls konar ástæður fyrir því. Það geta verið bara góðar til þess að einhver sem tilur bara almenningur eigi rétt að fá þetta, getur verið bara einhverja sérhagsmunir eða einhver pólitískir hagsmunir eða hvað maður hvað En aðalatrið er það að fjölmiðlinn ber á endanum ábyrgð á því sem hann lætur frá sér og hann ber ábyrgð gagnvart meðal annars meiðyrðarlögum og það er hægt að leita til siðanefndar eða fjölmiðlanefndar. Og þannig að ég segi látum fjölmiðlinn meta það, og ég hef nú ekki nefnt líka trúverðugleika fjölmiðils, þannig að hann metur þetta þegar hann er að meta það hvort að gögn, hvernig sem þeir eru aflað erindi til almennings. Það er svo mikilvægt að hann meti það en ekki einhver aðili út í bæ fyrirfram, fyrir fjölmiðlinn. Þannig að fjölmiðlinn, hann hafi þetta ritstjórnarvald til þess að meta hvort að þetta sem hann hefur í höndunum, hvað sem það eigi erindi til almennings eða ekki. Og hann ber síðan ábyrgð á því endanlega. Þeirri framsetningu og hvort hann fari síðan einhver mörk sem mögulega er hægt að takast á eftir á. En ég efast ekki það að fjölmiðlar auðvitað gera það líka. Akkurat. Það eru, við vitum það, meiðyrðamál falla í unnverpum og tala nú ekki líka fjölmiðlar sem hafa litlu fjármunum að móða. Þeir örugglega hugsa sér tvísarum, en þeir eru auðvitað að hugsa þá almannahagsmunna og það er það þeirra. Og það er ekki þannig að kerfi sér þannig að bara þeir beri enga ábyrgð, þeir beri ábyrgð. Og líka, og síðast en ekki síst, gagnvart sínum trúverðugleika, sem er í rauninni það dýrmætasta sem fjölmiðl á. Takk fyrir þetta. Síðastur á mælendaskráni er Jón Þór Ólafsson, gjörðu svo vel. Já, bara stuttur aðeins að grípa þennan bolta varðandi stolin gögn. Það er nú þannig að fjölmiðlar fjalla stolin gögn og þannig einmitt það er fjölmiðlafréttir og fjölmiðlaumfjöllun og rannsóknarblaðamennska sem hefur hlotið hvað verst verðlaun í heiminum hafa einmitt verið stolin gögn. Og Panamaskjölin voru stolin gögn sem var lekið og sýslumaður á að hafa sagt við fjölmiðlamennina stundarinnar, þetta kemur fram í fjölmiðlum, að þau myndi líka hafa fallið undir ef að það fyrirtæki hefði óskað eftir að þeir yrði þaggað. Þannig að bara tökum þetta í samhengi, ríkið kaupir stolin gögnum skattsvikara, notar öll þess að finna skattsvikara. Þetta er bara partur af aðhaldi í samfélaginu ef það eru upplýsingar sem varða almenning, það ekki? Jafnvel þó þessu fengið ófrjálsri hendi ef þau varða almenning og eru komið til fjölmiðla eða hins opinbera, að þá almenningur rétt að fá þar. Er það ekki rétt skilja? Takk. Takk fyrir þetta. Við erum að koma alveg að enda þessa fundar. Samkvæmt reglum nefndarinnar er þó rétt og skylt að gefa nefndarmönnum kost á að ef þeir vilja, það er að segja fulltrúum flokkana, kost á að tjá sig örstutt í lok málsins. Reyndar sýnist mér að menn hafi nú sagt svo mikið og hafi svo mikið verið spjallað að það sé nú kannski ekki að verða mikið eftir, en ef menn vilja þá er það til boða. Þannig ég ætla bara að ganga hér á. Það er ekki eftir að svara Jón Þór núna.
Nei, það Jú, það er bara samþykjum. Þannig ég ætla Þetta er bara í rauninni, já, Já. endanum fjölmiðilsins að meta það. Já. Hversu mikið Þannig ég ætla hvort bara þetta að fá er að- til almennings eða ekki. spyrja hvort að sjálfstæðisflokkurinn vill hafa einhver lokur. Já, Þetta er bara fundin en búin að vera forvitnilega umræður. Lilja. Og vilja að öðru leiti ekki hérna bæta hennu við. Líka fyrir hennar fund, hann er búin að vera mjög gagnlegur, mjög upplýsandi, upplýsingar hafa komið fram og sýnir að það má gera betur hvað þennan málaflokk varðar. Takk, Svandís. Ég vil bara þakka líka fyrir fundin, ég ætla ekki að orðlengja þetta, ég held að tjáningarfrelsið hefur fikið heilmikla útrás á þessu fundi hingað til og vil bara þakka formann nefndarinnar fyrir að bregðast hratt við og öllum gestum sem hafa komið hér og þessi umræða sem hér hefur á fundinum á erindi í aðdraganda kosninga. Takk, Jón Þór. Já, ég vil bara þakka fyrir að fundur, bara frábær fundur, mikið rosalega höfum við lært mikið það hvað tjáningarfrelsið er illa borið á Íslandi hvað þetta varðar og hvað við erum búin að fá rosalega mikið að góðum upplýsingum það hvernig við getum laga þetta. Þá er bara að halda þetta til streitu og kannski líka að við erum búin að sjá gagnsemi svona opinna nefndarfund Alþingis. Þetta skila sér inn í umræðu. Þetta er það sem við þurfum meira. Takk, kærlega. Árni. Já, við fyrir þennan fund líka eins og aðri hér, hann var afskaplega góður og ég held að það sé algjörlega kristaltært að eftir kosningar mun þessi nefnd fjalla áfram þetta mál og gera þá tillögur úrbætur ef við komumst að þeirri niðurstöðu sem ég held að sé nú reyndar augljóst eftir þennan fund í dag. Takk, Nikól, gjör svo vel. Bjartur Franki, þakka líka fyrir fund og þakka fyrir að fá að vera áheyrnarfólk á fundin. Eins og hefur komið fram, það er bara rosalega gagnlegt og góð upplýsingar og ég tel að fyrir hand mín flokks að það er nauðsynlegt að því að þessari fylgt eftir á næsta þing. Hér var rætt lagabreitingur og ýmislegt annað sem ég tel að eigi erindi áfram. Takk fyrir það. Ég ætla þá bara að fara að loka þessum fundi og segja það að hér hefur verið ákaflega gagnlegur fundur. Við höfum fengið marga gesti, við höfum talað mikið, við höfum tjáð okkur mikið, við höfum skoðst hér í nefndinni virt tjáningarfrelsi nefndarmenna og gesta óspart og erum þess vegna komin heldur þrisvarsinnum fram yfir tíman sem átt að fara með en nauðsyn brýtur lög er nú stundum sagt. Málið er alvarlegt og verður örugglega áfram til umfjöllunar í samfélaginu og vegum þingsins og þessara nefndar. En að svo mæltu þakka ég ykkur kærlega fyrir komuna og ég slít fundi. Takk fyrir.